Öksürük ilk başladığında evde alınabilecek basit tedbirler şunlardır. Öncelikle bol, ılık su içilmesi gerekir. Sekresyonların yumuşamasını sağlayan en iyi tedavi bol su içilmesidir. Ancak soğuk değil, ılık su içilmesi uygundur. Günlük en az 2 litre, içilebiliyorsa daha fazla ılık su önerilir. Öksürük gece artış gösteriyorsa ki özellikle ilk yatışta geniz akıntısına bağlı artabilir, yatağın başı yükseltilmeli, gerekirse çift yastıkla yatılmalıdır. Öksüren kişinin kendisi sigara içiyorsa içmemesi, kendisi içmiyorsa da yanında içilmemesi ve bu dönemde her türlü keskin kokudan uzak kalması uygun olacaktır. Yine ağır efor öksürüğü tetikleyebilir. Öksürüğü olan hasta ağır efordan kaçınmalıdır. Öksürüğün nedeni reflü ise buna yönelik tedbirler alınmalı, tanı daha önceden konulmuşsa hekim bilgilendirilip tedavi gözden geçirilmelidir. Öksürük üst solunum yolu enfeksiyonu sonrasında 2 haftayı geçiyorsa veya artıyorsa mutlaka hekime başvurulmalıdır. Öksürük kesici ilaçların kendi başına hasta tarafından kullanılması kesinlikle uygun değildir. Mutlaka hekim gözetimi altında kullanılmalıdır. Kaldı ki günümüzde öksürük kesici ilaç kullanım alanları çok kısıtlı olup öksürüğü kesmekten çok nedene yönelik tedavi uygulanması tercih edilmektedir.